Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ улуустарынан сылдьан олохтоохтору кытта көрсөн, хаһаайыстыбалар туруктарын, ыһыы үлэтин билсэр. Министиэристибэ үлэһиттэрэ Үөһээ Бүлүү улууһугар эмиэ тиийэ сырыттылар. Бу күннэргэ Үөһээ Бүлүү улууһугар Нам хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэҕэ Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн ыһыы кэмигэр былаан быһыытынан кэлэн бааһыналар, техникалар туруктарын, сиэмэ бурдук хаачыстыбатын итиэннэ туох наадатын миэстэтигэр кэлэн билистилэр. Сирдэрин икки күн ынараа өттүгэр дискалаабыттар. Буору көрдөххө иһин сииктээх. Сииктээх сиргэ үчүгэйдик ыһан олордон эрэллэр дии саныыбын. Бурдуктарын хиэмэтэ кэмигэр кэлбит. Туох бааһыналар состояниелара үчүгэй. Бу трехпольнай тугунан севооборотунан үлэлиир дьаллар эбит. Былырыын манна ыспыт сирдэригэр. Нам хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ былаан быһыытынан 422 гектардаах бааһынаҕа күөх маассаны ыһыахтаах. Ону таһынан 100 гаа сири быйыл паардаан сынньаттылар. Комбайн ылбыппыта былырыын. Онно пробалаан 200 гектар хайааппы хиилэскэ ыппыппыт. Быйыл барытын хиилэскэ хайах. Үчүгэй эбит хиилэс. Үлэһиттэр ыһыыга икки тракторынан түүннэри-күнүстэри үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Онтон сүүрбэттэн тахса сыл харыс да халбарыйбакка биир тэрилтээх трактористар Прокопий Киселлээхэп уматыгын кэмчилээн сийиэткэтин кытта тэҥҥэ котугун соһор гына оҥостубут. Иһин биир биһи барбыт кэнниттэн атын трактор иһин биир итики котугу соһор. Оннугар ити бэйэбит ол самодельно холбоһугу оҥороммут ити холбообуппут. Үлэни чэпчэтэ сатаан диэн. Иккис тракторы сүүрдүбэт курдук. Бу курдук халлаан туран эрэ биэрдэр биир нэдиэлэнэн ыһыыны бүтэрэ тибирдэһэллэр. Онтон үлэ үмүрүйдэҕинэ салгыы окко бэлэмнин күүстээх үлэтигэр турунуохтара. Александра Григорьева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.